kunprimenta nhos tudu pa oráriu ki nu ta inkontra. Nu sta ta ben aprosima di Kopa du Mundu 2026, li sta sin na junhu, nu sta na final di abril, maiu ta vizinha-nu. Kabuverdianas i kabuverdianus, ken ki tene bilheti é un grupinhu di amigus, un grupinhu di pesoas ki sta más pertu di ken ki sta na fiderason, ki tene kel ponta bilheti, ki ta fla ma es tene bilheti, má ma es ka pode fla mo ki es kunpra. Agora N ta pergunta federason, modi ki flanu tene bilheti na Kabu Verdi, ah? Ki mi li na undi ki sta sediadu mundial, N ka tene bilheti. Nhos ten ki ta fla, nhos ten ki ta sklarese algen kuzê ki sa pasa. Otu kuza, Federason sta meste torna públiku kritériu na kontratu di ekipamentus i konseson di venda di bilhetis pa Mundial. Otu kuza tanbê, nu ten ki sabe pamodi ki ten ki ser un ajénsia ku bazi na Purtugal Ki ten ki dadu bilheti. É pamodi go? Abo, anhos, anhos nton, Federason Kabuverdianu di Futibol ta txoma un enpreza di kredibilidadi, di nomi a nivel nasional i internasional sima nozi di un enpreza di inkonpitenti? Ker dizer, bu ta lansa bu site pa Purtugal, Bu ta dexa nos di fora ki nos podia fazeba un trabadju di exsilensia, dadu ki maior numeru di kabuverdianu fora di Kabu Verdi na mundu ta rizidi na Stadus Unidus di Amerika. Kel-li nu ka sta intende. Ker dizer, nhos poi nos di fora, nhos ranja tudu filmi, nhos poi la Purtugal, si da un skandalu, Pa nhos pode fla si, Nu sta spera parecer di Portugal, inda ka ben, bla bla bla. Gentis, nhos dexa di brinkadera. Federason Kabuverdiana di Futibol, 2014, nhos faze kuza ki nhos merese, ki seleson di, si na otu país, seleson ta xtingi. Mas nu bai serenu, nu bai na trankuilidadi, nu bai na pas pa ki oji kabuverdianus xinti orgulhu, mural pa nu sta na mundial. Gentis, foi 48 seleson, 32 pa 48, nu sai kantu seleson ki omentadu la. Un txada seleson. Des nsin nu ben pratikamenti na un buleia, purki Afrika é 5, si era 32 nu ka ta binha. N ka sa fla nu ka ten konpitensia, kapasidadi di ben nau. Mesmu ki nu kualifikaba, ta fazeda biznis sima fazeda 2014. Nu sta odja mesmu filmi nes mumentu li sin sin, a Fiderason ku konpadriu Ku amizadi ku nho ku nha. Federason Kabuverdianu di Futibol, Ministériu di Disportu, Guvernantis, kel é mumentu di union. Disportu é pa ta uni povu i uni nason. Anos dja nu staba nu nu staba unidu 2014 nhos dizuninu, nu torna uni Ala nhos na mesmu kaminhu di ponu na dizunion. Kela nu ka kre nau. Otu kuza, en relason a venda di bilheti. Nton bilheti nton, kel 10 pur sentu ki FIFA da nton di bilheti nton sa fika entri eu sou amigu di ken sta na federason eu vou ter asesu, ken ki ka amigu nton ka ten asesu nton ami nka ten asesu a bilheti nton nu sta un mes di kopa. Ten algen ki tene família pa leba sima sta, e ten ki ta prugrama. Só pa da nhos un noson, disloka di Massachusetts ate Georgia, Atalanta, pa sisti un djogu di mundial nes mumentu li, un pesoa e sa gasta mil i tal dóla. Bilheti di 180 ku 60 meres, kela nhos ta ba bende nhos ku nhos, nhos gentis. Otu kuza, en relason a marka, Federason Kabuverdianu di Futibol, ka nhos ben tenta ngana algen más ki si no. Nu sta klaru. Oji mundu sta ton klaru ki algen ta odja na fundu mar sen kai na mar. Nhos odja ma nhos ma nhos ka ta ser bon patriota. Nu debe abrasa es mumentu li. nu faze Kabu Verdi un Kabu Verdi diferenti. Prinsipalmenti na disportu. Pelu menu na disportu, ki futibol nes mumentu li nsin, nhos dexa-nu sta tanbe avontadi, povu ta toma se disizon. Ripara, en relason a marka, kel marka Locatelli, Latelli, Latelli o kuze la, kentis na modi. Ker dizer, ami é pobri. En ves di bu da-m un karinhu, bu da-m un mimu, bu da-m un pareser, un olhar ki é pa N sta ta odjadu komu un algen ki dja sai di pobreza, bu ta kre pô-m más pobri. Veja, N ten serteza ma markas di rinomi intermundial moda Nike, Reebok, Adidas, Puma, Diadora i Adiadora, New Balance, Al Star ma tudu kes marka li ten sirvisu susial. N ten serteza ma Kabu Verdi ta aprosima di kes marka di top li moda Nike, Adidas, New Balance, Reebok i más i más ma ta da Kabu Verdi ekipamentu di kel marka la. Gentis, nu pensa nu ta odja. Ami N ka ten nada a ver ku Benfica. Ami é portista. Mas, si gosi di un algen un kamizola di Benfica, N ka ta resebe-l so modi kamizola di Benfica no, N ta resebe-l modi modi Adidas. Ago Kabu Verdi sa ba munha un kamizola di un marka ki nen bu ka sabe é ki marka. Kel-li ka nada go no, oia presu go, 95 euro. Oia li, N ta xines, replika. 15 dóla. Na modi? Ka nu faze kela no. Ka nu mostra ma nos é pobri i ma nu ta seta sta na pobreza i kada bes mas pobri no. N ta torna volta salienta es kiston li. N kre pa fiderason fla-nu si el é un fiderason públiku o privadu. Pamodi visi-prizidenti na li na Merka Na Asosiason Kabuverdiana di Brockton, li na Merka, e fla ma kel negósiu di marka ki Kabu Verdi ki fiderason faze ku kel marka la, Lacote ô Locatelli ô kuzê la ki nen ka sai ki marka, e fla ma fiderason ta ba ten vantajens. Agora, ki vantajens ki nhos ta ba ten? Nu kre sabe. Fiderason é públiku. Federason nunka é ka un federason privadu, el é un federason públiku. Ken ki ta sustenta federason é guvernu. Ken ki ta sustenta guvernu é povu. El é kontribuison. Federason, guvernu sustentadu ku kontribuison di públikus, di eráriu públiku. E ma ku federason ta fla ma el ten vantajen ku marka, bu ta dexa na skuru bu ka ta fla algen. Otu kuza, nhos pega algen na Merka, nha fla si ali é bo ki ta toma konta, é bo ki ta faze pa bilheti, pa bende bilheti, é bo, é kel é undi ki ten. Ku tudu ajensia ki ten na Kabu Verdi, nhos ajensia na Purtugal ki é pa toma konta di asuntus di Kabu Verdi na Mundial. Pur akazu Purtugal manda Kabu Verdi un kuza sobri ses Mundial na na Merka? Spanha manda? Iran manda? Marokus manda? Ah, Kolômbia manda, Peru manda, Xili manda. Quer dizer, Kabu Verdi é ton, anos é ton baxu, ton ka nada, ton poku, ki Purtugal ki ten ki toma go. Quer dizer, nhos ta bai go na Purtugal, nhos ta da un ajénsia na Purtugal, ah, monopóliu di bilheti. Quer dizer, algen ta fika ta entra na site, tomorrow, tomorrow. Gentis, tomorrow é ti manhan. É sima kel loja ki ten antiga, loja antigu na praia, ki ta fiadu so amanhan. Amanhan é tudu dia, amanhan é amanhan, amanhan é o amanhan. Anhos kebe ki brinkadeira ta sta nel. Fiderason, nhos obi dretu ki N sta fla nhos li. Nhos poi bilheti a venda pa tudu algen. Purki nu kre ba apoia seleson. Seleson é ka di fiderason no. Seleson é dus kabuverdianus. I otu kuza, ten txeu palopi ki sta djuntu ku nos. Sta angulanus na Merka, sta mosambikanus, santumensis, guinensis, tudu ta apoia Kabu Verdi, N ka ten duvida. Kuma ku si? Nos, anos é un so kumunidadi, anos é os palopes. Nhos sabe dretu kuzê ki nhos sta na el, pamodi si nhos ba ta bai na kel brinkadera li nsin, Kabu Verdi ta kóre risku ka djuga nen Kopa du Mundu. Kuma ku si? Bu ka ten adeptu, bu ka ten nada. I otu kuza, Kabu Verdi dadu milhons di dólaris pa kualifikason. Mil, CAF da Kabu Verdi más di 400 mil dóla di partisipason na CAF. Cabo Verde nton ka ten dinheru nton di manda faze pelu menus 100 mil kamizola di marka di kualidadi di Nike, Adidas, Reebok, Puma, Adiadora, Umbro, Lotto, New Balance, Fila, All Star, hum? Cabo Verde ka ton, quer dizer, Cabo Verde nton ta kontinua si, nu ta da ajuda ma anos é koitadu. Cabo Verde sta, Federason Cabo-Verdiana di Futebol sta moda kes algen. E mo ku sta e ali li ami é koitadu. No no nu ka sabi nu ka sabi tudu sobri alias nu ka sabi tudu kuze ki sta dizenrola na seiu di vendas di bilheti pa kopa ku transparensia. Ku transparênsia, 2014 pasa en branku, má kel-li ka ta pasa en branku. Kel-li algen ta ba nkureu. Nhos pode skrebe, ta ba ba nkureu. This is United States. Ali nu ta kexa internu. Ta rezolvedu. Purki ali nu sa ta guarda mumentu úniku ki é pa nu faze Kabu Verdi spadja más inda ki nu spadja na mundu a nível di disportu. N ta spera ma vídiu ta txiga ate ken ki di direitu, pamodi sta algen na Merka ki sta prugrama ba odja Kopa ku se família, ku ses amigus i inda ka ten bilheti pa bindi. I otu kuza, algen na Kabu Verdi tene bilheti, inkluzivi mi N foi konvidadu, ma kazu kel pesoa ka sa ben, mi ta bende-m bilheti di tudu otu jogu. Pergunta, undi ki e kunpra bilheti? Otu kuza, Algen ta dikiri bilheti ta fla si no, inda N ka pode fla-u. Pamodi kuzê? Pamodi sta máfia na meiu. Nhos ka da gatu banhu, des volta li nhos ta da gatu banhu ku agu kenti, ki gatu ta skalia, nu ta fika tudu en pé di igualdadi. Nu rispeta kabuverdianu, nu rispeta diáspora, nu rispeta imigrantis di tudu parti du mundu, pamodi nu ta kontribui fortimenti pa dizenvolvimentu di país. Sta imigranti na tudu kau ki ten mas mas fasilidadi di ben odja kopa di kel-li na Kabu Verdi, ki inda ka dikiri bilheti ki nhos tene site sukundidu. Pergunta mas un bes, nu ka sabi kual ki foi kritériu ki federason uza pa intrega a un pa intrega un ajensia ku bazi na Purtugal benda di bilheti. I tanbe nu kre sabe kuze ki kontise entri markas, ki nhos ta ben ku marka ki nu ka konxe, ka sabe nen nada, ki ka ten nada atrativu pa seleson ba kual Kopa du Mundu. N ta spera ma Voz Independenti manda un mensajen na altura. Si voz foi un kuzinha agresivu, pesu diskulpas. Nu sta djuntu ate prosimu video. Kel abrasu, Voz Independenti.